Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Yeqsur Kali-aq, shir-eu jeq-eu manqtawf dur hawr-eu shiqbuir lanma-euq manqtawf tawf dur anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Panmaeq sanqbof deuvma 1 deuvyaq 18-anr heulof-aer aertaq-euq mae. Dzeurlaf ngae ngar shir-euq khawf, nymq-mr ngar-aq daefluf-eu ghaq pyeufma. Hawsher, li-eu maqbaw ni daef-eu ghaq khawf ngeur-eu ma. Aqmeq. Shir-eu jeq hawr-eu shir-eu mirkhanq-eu manqtawf dur ngaq-euq aqlaf-eu lafkhoer anrluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Dzeurlaf ngae nan aqduimaf nae ya dzawgeuf-euq jeq-aq, Yeqsur Kali shiqbuir lanma-euq lafkhoer naef Saqdaq-anr ghaqler-euq khoer-aq, aqyawf darkawq lafyaq-eu khoertav jawr ngae maqngeur-a laer ma. Teumirnae Yeqsur Kali shir-awr bibaf panq-awr, aqyawf nae darkawq lafyaq-eu khoertav ghaqler-euq khoer-aq, aerdawq narhaq geuf-eu jeq pyeufmae. Shirgar keuvni aerdawq narhaq-euq mae. Aerkhawf, Aqdaq-aq, aerdawq maqnarhaq-a. Lormav deuvma 5 deuvyaq 19 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq maqnarhaq geuf-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmyavni iqbax pyeuf ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmyavni tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Aqdaq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, aerdawq-anr narhaq-euq mae. Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 9-anr aertaq-euq, khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu navmaqtser gordzaeq-eu tsawrmyanr bifnaeq-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf shirgar keuvni aerdawq narhaq-euq mirnae, khoer-aq, lafyaq-eu khoertav shir-euq mae. Aerkhawf, yawbae nae aer-euq lof-aer, khoer-aq, aqyawf nae naef Saqdaq-anr ghaqler-euq tsanr maqngeur-a. Yeqsur Kali darkawq lafyaq-eu khoertav naef Saqdaq-anr ghaqler-euq lawnmr ma. Aqyawf shiqbuir lanma-anr ir-eu maqloq-a. Aerkhawf, shiqbuir lanma-euq lafkhoer Yeqsur Kali aqyawf naef Saqdaq-anr mawr-awr, aqyawfmaf-anr ghaqler-awr, shir-eu jeq-eu manqtawf dur hawr-eu shiqbuir lanma-euq manqtawf tawf dur yurdov laf-euq mae. Garkawv heu naef Saqdaq-anr tafler nae nawq-anr aqjeq aernaeq luf nga. Naef Saqdaq-aq, tiq ghaq-anr-iq saefnya-eu baoq maqpar anr-eu mae. Maqngeur lawnmr ma. Aqyawf yawqghaq navluf-anr saef-euq mae. Yeqsur Kali naef Saqdaq-anr kuirshir lafshir lof-aer lavpyeuf naeq-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf-anr ghaqler-eu baoq aqdui-anr bifnaeq-euq mae. Yeqsur Kali nae shir-eu jeq-eu baoq anr-eu naef Saqdaq-anr noeqtmq-eu jeq maqjav ni mrnaeq-euq mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 2 deuvyaq 14-anr nae 15-eu lafkhoer aertaq-euq, zaq khoerdeuq shiq hawr-eu shaqjir piluf-eu lof-aer, aqyawf khawf aqyawfmaf lof-aer durni daefle-euq mae. Aqyawf shir-awr, shir-eu jeq-anr uvlanr-eu naef Saqdaq-eu baoq-anr lavcawv le-euq mae. Khoer uqtaf, shir-eu jeq-eu gar-anr guv-eu mirnae, tiqzir zirlan ni bi paftawf taq-euq tsawrhaq deuq-anr puirpyaeq naeq-eu gharduq, aqyawf khoerlof-aer mr-euq mae laer aertaq-euq mae. Naef Saqdaq-anr taqguv. Naef Saqdaq nawq-eu nymr lafkhoer anrlar nar-aq, ngar nawq-anr saef ma laer aernaeq-awq. Aqyawf-anr aqjaf jaf haw naeq-awq. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aernaeq-awq. Nawr aqyawf naeq-aer cae-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, ghaq maqanr-eu uqtaf, coqdzae shaw-euq ghaq pyeufmae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof-aer ghovshaw nya-awq. Yeqsur Kali shir-euq nar-aq, nawr khawf aqyawf-euq lafkhoer shir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae mae. Aqyawf bibaf panq-euq nar-aq, nawr khawf bibaf panq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae mae. Aqyawf siqbuir lanma-anr irka-euq nar-aq, nawr khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali siqbuir lanma-euq lafkhoer naef saqdaq hawr-eu yawzanr paw-euq mqsanr dawqtawvluf-anr ghaqler-euq nar-aq, nawr khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr mae. Aermawf-eu jeq nar-aq, nawr khawf naef yawzanr paw jawr-eu saqdaq dawqtawvluf-anr ghaqler nya-eu mae. Heu-aq, nymq-mr aqmar dir pyeufluf-eu jeq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali lafkhoer jav-eu ngamaf-euq ghaqler-eu jeq-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-anr lmqbymr-anr shir-eu jeq hawr-eu siqbuir lanma-anr bi ghaqler-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer ngamaf-anr bifnaeq laf-euq baoq-anr ghoe-awr, ngamaf yawzanr jeq-anr ghaqler-awr, mirtsaq-anr ghaqler-euq gar yawdaef daefluf-eu ma. Nawq-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq heu-euq gharduq guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif aer-eu, Yeqsur Kali shir-eu jeq hawr-eu siqbuir lanma-euq manqtawf tawqdur yurdov laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf naef saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, iqnan aqdui khawf naef saqdaq-anr ghaqler-euq ghaq pyeuf ma laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqnan aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, nar Yeqsur Kali khawf aqdui lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui Yeqsur Kali lafkhoer ghaqler-euq tsawrhaq pyeuf ma. Teumirnae naef saqdaq-anr taqguv. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq coqdzae shaw-euq ghaq pyeuf mae. Aqyawf-aq baoq maqanr-eu, dzuir maqanr-eu naef saqdaq pyeuf mae. Teumirnae iqnan-aq, aqdui aqyawf-anr ghaqler nya-eu baoq teu tiqbyan tiqlof anr-eu ma. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.